Սաղմոս 121։ Աչքերս դէպի լեռները պիտի վերցնեմ, ուրկէ իմ օգնութիւնս պիտի գայ։ Իմ օգնութիւնս Տէրոջմէն է, որ երկինքն ու երկիրը ստեղծեց։ Անիկա քու ոտքդ պիտի չդողացնէ ու քու պահապանդ պիտի չքնանայ։ Ահա Իսրայէլի պահապանը պիտի չմրափէ ու պիտի չքնանայ։ Տէրը քու պահապանդ է։ Տէրը քու աջ ձեռքիդ քով քու հովանիդ է։ Ցորեկը արեգակը քեզ պիտի չզարնէ, ոչ ալ գիշերը լուսինը։ Տէրը քեզ ամէն չարէն պիտի պահպանէ, քու անձդ պիտի պահպանէ։ Տէրը քու ելլելդ ու մտնելդ պիտի պահպանէ, ասկէ յետոյ մինչեւ յաւիտեան։ Ամէն։ Աղօթենք։ Մեր սիրելի Հայրը, Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով դարձեալ գալիս ենք քու առջեւը, Տէր։ Տէր, քեզ փառք ենք տալիս այսօրուայ համար, փառաբանութեամբ, երկրպագութեամբ գալիս ենք, որպէսզի քո սուրբ անունը պաշտենք, քեզ պաշտենք։ Շնորհակալ ենք, Տէր Յիսուս, այս մեծութեան համար, շնորհակալ ենք քո բոլոր ողորմութիւնների համար, շնորհակալ ենք, Տէր, որ դու մեր մտնելը եւ ելնելը պահպանում ես, քո քաղցր աչքով մեզ նայում ես, Տէր Յիսուս, եւ պահում պաշտպանում ես, Տէր, մեր ամէն տեսանելի եւ անտեսանելի վտանգներից, եւ քեզ փառք ենք տալիս այս գեղեցիկ օրուայ համար, Տէր, որ տուեցիր, Տէր, գալով վայելելու քո ներկայութիւնդ, գալով վայելելու քո սէրդ, քո հոգատարութիւնդ։ Կ'աղօթենք, Տէր Յիսուս, մեր պաշտամունքի մէջ թող միայն քո սուրբ անունը փառաւորուի, Հայր, ամէն բանի մէջ, Տէր, ամէն բանից առաջ, Տէր, եկել ենք, որպէսզի քեզանից օրհնուենք, Տէր։ Օրհնիր մեզ, առաջնորդիր եւ քո անունը թող փառաւորուի մեր մէջ, մեր միջոցով։ Կ'աղօթենք, Հայր, յիշես նաեւ բոլոր բացակաները, ովքեր ճանապարհին իրենց էլ բերես, տեղ հասցնես, Տէր, օրհնես, Տէր իմ Աստուած, մեր մէջի գտնուողները, Տէր Յիսուս, որ այստեղ ենք, Տէր, քո տան մէջ ենք, Տէր, թէ խօսքդ, թէ երգեցողութիւնը, թէ փառաբանութիւնը, աղօթքը, ամէն բան, Տէր, թող անուշահոտ խունկի նման քո առջեւդ բարձրանայ, Տէր, եւ քո օրհնութիւնները թափիր մեզ վրայ, Տէր Յիսուս։ Կ'աղօթենք, ով Տէր, նաեւ յիշիր մեր մէջ գտնուող հիւանդները, տկարները, դու զօրացրու, Տէր Յիսուս, իւրաքանչիւրին։ Կ'աղօթենք, Տէր, նաեւ քեզ փառք ենք տալիս այն բոլոր առողջացածների համար, Տէր, ովքեր որ եկել են քո տունդ քեզ պաշտելու, Տէր։ Դու զօրացրու իւրաքանչիւրիս, Հայր, որպէսզի արծուի ուժը ունենալով կարողանանք արծուի պէս քու առջեւդ թռչենք, Տէր Յիսուս, եւ շարունակենք քեզ ծառայել, Տէր։ Օրհնիր նաեւ մեր երկիրը, մեր երկրի սահմանները, պահիր, պաշտպանիր քո սիրոյ եւ խաղաղութեանդ մէջ, Տէր։ Օրհնիր մասնաւոր մեր զինուորները, Տէր իմ Աստուած, առաջնորդիր մեր եղբայրներին, Տէր, մինչ սահմանին կանգնած են, որ այսօր մենք խաղաղութեամբ կարողանանք քեզ պաշտենք, Տէր Յիսուս։ Օրհնիր, ողորմութիւնը տարա, զօրացրու իւրաքանչիւրին եւ դու փառաւորուիր ամէն բանի մէջ, Տէր։ Կ'աղօթեմ մասնաւոր նաեւ յիշես մեր ծառայութիւնները, Տէր, թէ բեմի առաջնորդութիւնը, թէ խօսող զաւակդ, թէ մանուկների եւ պատանիների ծառայութիւնները, Տէր, եւ այս նոր ծառայութիւնը, որ նախադպրոցականների համար նախատեսել ենք այսօրուանից, Տէր, դու օրհնաբեր արա, Տէր Յիսուս, նաեւ այդ ծառայութիւնը, Տէր, որպէսզի մեր մանուկները քո տանդ մէջ մեծանալով քեզ կարողանան արժանի զաւակներ լինեն, Տէր Յիսուս, որպէսզի երբ մեծանան, չխոտորուեն այս գեղեցիկ ճանապարհից, Տէր։ Օրհնիր, զօրացրու իւրաքանչիւրիս եւ դու փառաւորուիր այս ամէնի մէջ։ Յիսուսի անունով խնդրեցի։ Ամէն։ Նստէք, նստէք, սիրելիներ։ Երբ կը տեսնենք, որ Տէրը կը գործէ, եւ Տէրը կը գործէ իր կատարեալ հոգիի ազատութեան մէջ։ Ես ուրախացայ, երբ ելաւ Մարինի քոյրը եւ աղօթքի նիւթ տուաւ։ Քրիստոսի մարմինը մէկ է։ Քրիստոսի մարմնին մէջ ամէն մէկս բեմէն սկսեալ խոնարհաբար եւ բոլորս, որ իր ներկայութեան եկած ենք, ամէն մէկս աղօթքով բաժին մը ունինք մեր լռութեան մէջ, մեր աղօթքներուն մէջ, մեր խորհուրդներուն մէջ, որպէսզի Աստուծոյ խօսքը եւ Տէրոջ ներկայութիւնը եւ պաշտամունքը, եւ Աստուծոյ փառք կու տամ։ Մարտուն եղբայր հատուած մը կարդաց, առաջին հատուածը որ կարդաց, Գործք Առաքելոց վերջին համարը, վերջին համարները, երկրորդ գլխուն, որու մէջ ճիշդ իմ նիւթիս հետ միասին կը համապատասխանէ։ Երբ գիտցաւ որ այսօր մանուկներու, մանուկի նուիրում կայ Սարգիս եղբօր եւ Մաշաքրոջ կողմէն Վանին, անմիջապէս Տէրը զինք առաջնորդեց, իմ կարդացած գլուխէս մէկ գլուխ առաջ, դարձեալ Յիսուսի խօսքերը, այդ մանուկները թող տուէք որ ինծի գան։ Ասոնք բոլորը, սիրելիներ, այսպէս մարդկային ջանքով չըլլար, յստակ պէտք է ըլլայ ինծի եւ քեզի, որ Սուրբ Հոգին, որ մեր մէջ կ'ապրի, այդ Սուրբ Հոգին մեր խորհուրդները կը կառավարէ, մեր ընթացքը կը կառավարէ, մեր խօսքերը կը կառավարէ, մեր եկեղեցիները կը կառավարէ, մեր կեանքերը կը կառավարէ, մեր ընտանիքները կը կառավարէ։ Ատոնց մէջ մենք պէտք է արթննանք եւ զգաստ Յիսուս կ'ընէ։ Այս շաբաթ, ինչպէս յայտարարեց Մարտուն եղբայրը, որ կէս գիշերին Տէրը կամենայ, կը մեկնինք մեր սիրելի եղբայր քոյրերէն, Երեւանի եղբայրութեան եկեղեցիէն, եւ դուք մեր աղօթքներուն մէջ էք։ Միայն մենք չէ որ կ'աղօթենք ձեզի համար։ Օտարներ կ'աղօթեն, ռուս հաւատացեալներ կ'աղօթեն, ուքրանացի հաւատացեալներ կ'աղօթեն, յոյն հաւատացեալներ կ'աղօթեն, հայ հաւատացեալներ կ'աղօթեն։ Գիտնալով որ մենք հոս Հռութին հետ հոս ծառայութիւն կ'ընենք եւ առաքելութիւն մը ունինք, կ'աղօթեն, գործակից են եւ իրենց աղօթքներուն մէջ դուք ամէն օր կը յիշուիք։ Ես ալ ձեզմէ կը խնդրեմ, որ դուք ինծի եւ Հռութին համար աղօթէք, որպէսզի մենք կարենանք Տէրոջմէ լսել, ձեր աղօթքներուն պատասխան կարենանք Տէրոջը կամքը կատարել, Տէրը մեզի պէտք եղած առողջութիւնը տայ եւ Աստուծոյ փառք կու տամ, որ Տէրը ամէն օր մեր ուժը կը նորոգէ։ Չեմ հասկնար երբեմն այս տարիքի մէջ 1 ժամ, 1.5 ժամ քալել, աշճան ելլել, տուներ այցելել, երթալ գալ, ճամբորդել, Աստուծոյ մէկ շնորհքն է։ Խոնարհութիւնով կ'ըսեմ, մենք աղօթքի պէտք ունինք, որպէսզի կարենանք Տէրոջը միտքը հասկնալ, որպէսզի կարենանք Տէրոջը կամքը հասկնալով ատոր յօժարիլ հնազանդելու, որպէսզի Տէրը օրհնէ։ Այս շաբաթ շատ օրհնաբեր շաբաթ մը եղաւ ինձ համար եւ տիկնոջս Հռութին։ Շատ տեղեր այցելեցինք, որոնք երբեք եկեղեցիէն չեն։ Մարդիկ, որոնց հետ միասին առանձին ունեցանք հաղորդակցութիւն։ Սիրելիներ, մեր ազգը շատ ճշմարտութեան եւ Քրիստոսի պէտք ունի։ Շատ լաւ է եկեղեցի գալ, շատ լաւ է մտիկ ընել, շատ լաւ է մասնակցիլ, շատ լաւ է երբեմն ալ օգնել նիւթապէս։ Ասոնք բոլորը լաւ են, բայց մենք ուրիշ առաքելութիւն մը ունինք, երբ կը տեսնենք աշխարհ դէպի ուր կ'երթայ, երբ կը տեսնենք աշխարհի բոլոր կացութիւնը, ամէն երկիրներու մէջ եղած պատահարները, իրապէս մենք վերջին օրերու մէջ կ'ապրինք։ Եւ այս Պետրոս առաքեալ կ'ըսէ իր թուղթի մէջ, երբ այս բոլոր բաները կ'ըլլան, ինչպիսի՞ մարդիկ ըլլալ կը վայելէ ձեզի։ Սուրբ վարմունքով, բարեպաշտութեամբ, սպասելով այն օրուան, որ պիտի յայտնուի։ Ասիկա իմ եւ քու պատասխանութիւնդ է, ատով կենանք եւ ատով շարժինք։ Ամենամեծ ուրախութիւնը, շնորհակալ եմ, որ Գալստեան ընտանիքը հոս էք։ Աստուած այս ընտանիքի մէջ մեծ գործ գործեց։ Եւ հոգաբարձու եղբայրներէն շատեր, որ ասոնց հետ աղօթեցիք։ Եւ ասոնք Տէր Յիսուս Քրիստոսը որպէս անձնական Փրկիչ եւ Տէր ճանչցան։ Եւ անոնցմէ հինգ հոգին մկրտուեցան։ Ուրբաթ օր ինծի եւ Հռութին համար մեծ ուրախութիւն էր գիշերը, երբ սիրելի Գագօ եղբայր եւ Անի քոյր, ձեր աղօթքները պատասխանուեցան։ Եւ իրենք տոհմիկի մէջ կ'ապրին, չորս պզտիկներով, որուն մէջ չես կրնար երկար կենալ, խոնաւութիւն, պաղ, եւ Տէրը իրենց շնորհք ըրաւ արտահաստատութեան միջոցով։ Աղօթեցին, մենք աղօթեցինք, եւ Տէրը ատիկա իրականացուց։ Եւ ինչ գեղեցիկ բան էր այդ բոլոր պզտիկները հոն տեսնել, բոլոր նահապետական այդ ընտանիքը հոն տեսնել, երբ այդ բոլոր հիմերու համար փոսը փորուած էր եւ հիմը սկսած էր դրուիլ, Աստուծոյ խօսքին վրայ հիմնելով, աղօթեցինք, որ այդ Ղուկասեանի այդ շրջանի մէջ բարի լուրի խմբակները որ կան, հոն ալ բարի լուրի խմբակ մը սկսի։ Ատոր համար աղօթենք, սիրելիներ, կ'երթանք, մեր սիրտը ձեզի հետ է, եւ կ'ուզենք ու կ'աղօթենք, որ Աստուած, մարդու չի կապուիք, ոչ ինծի, ոչ Հռութին, ոչ մէկուն, շատ անկեղծ կ'ըսեմ։ Ձեր միակ առաջնորդը, ձեր միակ Տէրը Տէր Յիսուս է։ Աղօթեցէք, որ Տէր Յիսուս ամէն մէկդ պատրաստէ, որպէսզի կարենաք իր գործը գործել, իր փառքին համար ապրիլ։ Յիշեց Մարտուն եղբայրը հաւատքը առաջին քրիստոնեաներուն։ Ո՞վ էին ասոնք։ Ինծի եւ քեզի պէս զգացումով, միսով, ոսկորով, պարզ մարդիկ էին, բայց անոնց մէջ Յիսուս իրենց Տէրը եւ Փրկիչը դառնալէ ետք, տեսանք, որ կրցան աշխարհը տակնուվրայ ընողներ ըլլալ։ Ասոնք, սիրելիներ, վախը գնաց, կարդաց եղբայրը, այդ վախը, որ ինկաւ իրենց վրայ, ատիկա Աստուծոյ ներկայութեան վախն է, որը կը ձգէ, որ դուն եւ ես կարենանք զգուշութեամբ ապրիլ, սրբութեամբ ապրիլ, մաքրութեամբ ապրիլ, Տէրոջը ուզածը ընել, Տէրոջը կամքին հնազանդիլ։ Եւ Ղուկաս աւետարանիչ, նաեւ Գործք Առաքելոց գրքին հեղինակը, պէտք էր կամուրջ մը շինէր աւետարաններուն եւ Գործք Առաքելոց գրքին, քանի որ շատ կարեւոր բան մը պիտի պատահէր աւետարաններուն վերջաւորութեան, որմէ ետք ինք պիտի գրէր Գործք Առաքելոց թուղթը։ Եւ պէտք է պատրաստէր իր աշակերտները, իր հաւատակիցները, որպէսզի ատոր պատրաստուին։ Ղուկաս 24-րդ գլխուն, վերջին գլխուն, 50-էն 52 համարները այսպէս կ'ըսէ, Ղուկաս 24, վերջին գլուխն է Ղուկասի, 50-էն 52։ Շատ ուշադրութեամբ մտիկ ընենք Աստուծոյ խօսքին։ Եւ զանոնք, կ'ըսէ, մինչեւ Բեթանիա հանեց, ու իր ձեռքերը վեր վերցնելով օրհնեց զանոնք։ Եւ եղաւ, որ երբ զանոնք կ'օրհնէր, Յիսուսի համար կ'ըսէ, զատուեցաւ անոնցմէ ու վեր կ'ելլէ երկինք։ Անոնք ալ երկրպագութիւն ընելով անոր, մեծ ուրախութեամբ Երուսաղէմ դարձան եւ ամէն ատեն տաճարի մէջ էին ու կը գովաբանէին եւ կ'օրհնէին զԱստուած։ Ղուկաս իր աւետարանին վերջաւորութեան ինք ձգած էր հաւատացեալները տաճարի մէջ, որ զԱստուած կը փառաւորէին, ինչպէս կարդացինք, կը գովաբանէին եւ կ'օրհնէին զԱստուած։ Եւ երբ Գործք Առաքելոց գիրքը կը սկսինք, հոն կը տեսնենք Սուրբ Հոգւոյն գործը եկեղեցիի մէջ եւ եկեղեցիի միջոցաւ։ Աւետարաններու մէջ կը տեսնենք, բոլոր չորս աւետարաններու մէջ, Յիսուսի գործերը եւ անոր ուսուցմունքը, իրենց ինչ սորվեցուցած էր, ինչ ըսած էր, ինչ ըրած էր, իր մարմնով աշխարհ գտնուած ատենը։ Գործք Առաքելոց գիրքը, ինչ որ Յիսուս շարունակեց գործել եւ ընել իր հոգեւոր մարմնով, ինծի եւ քեզի հետ իր մարմնով, իր եկեղեցիով, եւ ատիկա իրենց պէտք է որ կատարէին եւ երթային։ Բոլոր հաւատացեալները, ուրեմն, չաւարտուած գործ մը կար։ Յիսուս սկսաւ եւ իրենց յանձնեց, եւ իրենց ուղղութիւն տուաւ, թէ ինչպէս ատիկա պիտի շարունակէին եւ երթային։ Գիտէք, սիրելիներ, մենք կ'ըսենք յարուցեալ Փրկիչ։ Եւ Զատկուայ ատեն ամէն լեզուներով, ամէն տեղ կը յայտարարենք. «Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց», ետեւէն կ'ըսենք. «Օրհնեալ է յարութիւնը Քրիստոսի»։ Այդ յարուցեալ Փրկիչը իրենք իրենց աչքերովը տեսան, 40 օր իրենց հետ կենալու ետք, երբ որ երկինք համբարձաւ, ամէնը տեսան, եւ ուրեմն այդ ապրող Քրիստոսը իրենց կեանքի մէջ իրականութիւն էր։ Իրենք կը հաւատային յարուցեալ Քրիստոսին։ Երբ ես եւ դուն յարուցեալ Քրիստոսին կը հաւատանք, ինչպէս, ուրկէ՞ն յարութիւն առաւ Յիսուս։ Մահը խափանեց, մեռաւ, հոն չկրցաւ մահը զինք պահել, յարեաւ, յարութիւն առաւ, որպէսզի այդ յարուցեալ կեանքով, ատոր զօրութիւնով, իմ եւ քու մէջդ ապրելով, ինչ դժուարութիւններ որ կ'ունենանք կեանքի մէջ, ինչ նեղութիւններ, ինչ նիւթեր, ինչ կասկածներ, երգենք երբեմն, չէ՞, կ'ապրի, կ'ապրի Քրիստոս, ահա։ Ատի իրականութիւն է, ինձ հետ կը քալէ, կ'ըսենք, ինձ հետ կը խօսի։ Ասոնք հոգեւոր իրականութիւններ են, երբ որ Տէրը ինծի խնայէ, ամէն մէկուս խնայէ, երբ որ նիւթեր մեր ֆիզիքականի վրայ կ'ազդէ, ճնշումներ, հոգեբանական վիճակներէ կ'անցնինք, աշխարհի պէս կը սկսինք մտածել, կարծես թէ կը մոռնանք, որ իմ Յիսուսս, քու Յիսուսդ, քու Տէրդ յաղթեց մահուան, որպէսզի կարենանք մենք ալ օրին մէկը իր այդ յարութեան զօրութիւնով, յարուցեալ մարմին հագնելով իրեն քով ըլլանք երկնքի մէջ։ Այս է հոգեւոր կեանքին իմաստը, զօրութիւնը։ 40 օր մնաց Յիսուս, ծառայեց, իրենց յիշեցնելով, մտքերնին բանալով, որպէսզի հասկնան Աւետարանը, հասկնան իրենց ընելիքը։ Բայց ուրիշ դասեր ալ կայ, որ պէտք է սորվէին իրենց ծառայութեան սկսելէն առաջ։ Հաւատք։ Իր յարութեան վրայ հաւատք ունենալը եւ փորձառաբար զայն վայելելուն որպէս արդիւնք, իրենք ընտրուած հաւատացեալներ էին։ Ատոր համար, երբ Գործք Առաքելոց բոլոր գիրքը կը կարդանք եւ կ'երթանք մինչեւ վերջը, կը տեսնենք այդ առաքեալներուն, աշակերտներուն, ինձ եւ քեզի պէս նոյն մարմնէն, նոյն հողէն կազմուած, բայց Աստուած, Տէր Յիսուս Քրիստոս ինչպէս իրենց գործածած էր։ Այս հաւատացեալները ընտրուած էին, իրենց առաքելութիւն մը տրուած էր, եւ այդ առաքելութիւնը իրենք խոնարհաբար եւ նաեւ կեանքով կ'ուզէին յայտնել եւ բացագանչել եւ Քրիստոսի համար հոգիներ շահին։ Բայց զօրութեան պէտք ունէին։ Ատոր համար սպասեցէք ըսաւ։ Եկաւ, Մատթէոս 3:11-ի մէջ կ'ըսէ Յիսուս. «Անիկա ձեզ պիտի մկրտէ Սուրբ Հոգիով»։ Եւ այդ մկրտութենէն ետքն է, որ մարգարէութիւններ պիտի կատարուէր։ Յիսուսի խոստացուած Սուրբ Հոգին պիտի գար, եւ ատիկա աշխարհ եկաւ։ Սիրելիներ, Սուրբ Հոգին ոչ ցուցներու համար է, ոչ պերճանք է, ոչ շքեղութիւն է։ Սուրբ Հոգին գործը խոնարհաբար ինձ եւ քեզի պէս պարզ, խաւարի իշխանութենէն դէպի լոյսի թագաւորութեան դարձած իր զաւակներուն սեփականութիւնն է։ Քանի որ իմ մէջս կ'ապրի, քու մէջդ կ'ապրի, ատիկա է որ մեզ ամէն ճշմարտութեան պիտի առաջնորդէ, ատիկա է որ մեզ ամէն տեղ պիտի տանի։ Մարդկօրէն երբեմն մենք թերեւս ատեններ կայ որ խորհինք որ չենք կրնար ատիկա ընել, բաց քու բերանդ։ Տէրը ինք պիտի լեցնէ իր խօսքով։ Յօժար եղիր, Տէրը քեզ պիտի գործածէ։ Բանալի համարը, սիրելիներ, ամբողջ Աստուծոյ խօսքի մէջ, Գործք Առաքելոցի մէջ մանաւանդ, կեցէք, սպասեցէք, պիտի առնէք եւ ինծի համար վկաներ պիտի ըլլաք։ Աս կը բացատրէ թէ, սիրելիներ, եկեղեցիին ուժը կու գայ ոչ թէ մարդոցմէ, ոչ թէ ճարտար խօսողներէ, ոչ թէ մարդոցմէ, որ կը սկսին հրապուրել ժողովուրդը, գործը կու գայ Սուրբ Հոգիէն։ Կրնայ մէկը, ես կ'երթամ ինծի հին օրերուս, երբ ցեղասպանութենէն եկած մեր պապերը, մեր մամիկները հայերէն ալ չէին կրնար լաւ խօսիլ, թրքախօս էին։ Երբ անոնք կ'ելլային, բերաննին կը բանային, աղօթք մը կ'ընէին եկեղեցիի մէջ։ Կը յիշեմ, անունները գիտեմ, նստած տեղերնին գիտեմ, պարզ եղբայրներ էին, բայց երբ աղօթք կ'ընէին, այդ ներկայութիւնը կը բացուէր։ Մարդկային չէր խօսքերը, հապա հոգիէն կու գային։ Երբ հոգիէն կու գայ, դուն չես որ կը մտածես, Սուրբ Հոգին քու միտքդ, խորհուրդներդ, նայուածքդ, քալուածքդ, խօսքերդ ինքը կը կառավարէ։ Երբ որ այդպէս կը կառավարէ, դուն կը սկսիս Աստուծոյ հետ միասին Քրիստոսի անունով Սուրբ Հոգւոյն օգնականութեամբ, երբ քու խնդրանքներդ կը ներկայացնես, ճիշդ այն ատեն որ եկեղեցի մը ուժը հոգիէն է։ Զաքարիա մարգարէութեան 4-րդ գլխուն 6-րդ համարին մէջ մարգարէն կ'ըսէ. «Զօրութիւնով չէ, ուժով չէ, հապա իմ հոգիովս է», կ'ըսէ Տէրը։ Սակայն ժողովուրդը փորձառութիւն պէտք է ունենանք ամէն օր յաճախադէպ, յաճախակի այդ Սուրբ Հոգիով լեցուելու, այդ Սուրբ Հոգւոյն այցելութիւնը ունենալու։ Խօսքը, սիրելիներ, լման, լման մեր ձեռքերուն մէջ ունինք։ Այս բովանդակ ճշմարտութիւնը եւ խօսքը ինծի եւ քեզի տրուած է, անոնց մէջէն ոչ մէկ բառ չենք կրնար դուրս հանել, ոչ մէկ յօդ, ոչ մէկ նշանագիր, կ'ըսէ մեր թարգմանութեան մէջ։ Քանի որ այս գիրքը Սուրբ Հոգիով ներշնչուած, Աստուծոյ սուրբ մարդիկը Սուրբ Հոգիէն շարժուած, իրենք գրեցին, իրենք միայն միջոցներ եղան։ Սուրբ Հոգին իրենց տուաւ, Սուրբ Հոգին առաջնորդեց, Սուրբ Հոգիով գրուեցաւ, եւ այս գիրքը մինչեւ Տէր Յիսուս Քրիստոսի երկրորդ գալուստը, այս ճշմարտութիւնները իրականութիւն են Քրիստոսի մարմնին, եկեղեցիին համար։ Հոն է որ իրենք դժուարութեան չէին հանդիպեր, անշուշտ, կը հալածուէին նոյնիսկ իրենց ընտանիքներէն, իրենց մօտիկներէն, իրենց ազգակիցներէն, բայց այդ բոլորի մէջ աւելի հոգիով լեցուած, վախը մէկ կողմ ձգած, կ'երթային եւ կը տարածէին, անոնց համար ըսուեցաւ. «Աշխարհը տակնուվրայ ընողները եկան»։ Հոգեւոր առումով այսին, ոչ թէ պատերազմով, ոչ թէ զէնքով, ոչ թէ հիմա մէկ կոճակի վրայ կոխելով, դեռ կրնան հարիւրաւոր, հազարաւոր տեղեր քանդել։ հապա այդ զօրութիւնը եւ ուժը, եւ իրենք արգելքներ կ'ունենային, բայց խոստումը ունէին Գործք Առաքելոց գրքին մէջ, 2-րդ գլխուն 4-րդ համարին մէջ, եւ ամէնը, կ'ըսէ, Հոգիով Սրբով լեցուեցան։ Ատոր կը հնազանդէին եւ լեցուած կեանքը կ'ապրէին։ 4-րդ գլուխ Գործք Առաքելոց 8 կ'ըսէ, այն ատեն, կ'ըսէ, Պետրոս Հոգիով Սրբով լեցուեցաւ։ Ամէն ատեն այդ լեցունութեան պէտք ունինք, սիրելիներ, քանի որ կը պարպէ սատանան։ Կ'երգենք՝ «Պարապ աման, լեցուր զիս, Տէր», կ'երգենք, չէ՞։ «Լոկ մի աման, օրհնեալ Տէր իմ, զօրութեամբ լեցուած ըլլամ»։ Քանի որ ըսեր որ ամէն ատեն կը պակսեցնէ, սատանան կու գայ, տարբեր ձեւերով կ'արձակի, եւ սատանան կ'արձակի այդ բոլոր հաւատացեալներուն վրայ, որոնք Տէրոջ Հոգիով կ'առաջնորդուին, Տէրոջ Հոգիով կ'ապրին, Տէրոջ Հոգիով կը քարոզեն, Տէրոջ Հոգիով կ'աղօթեն եւ Տէրոջ Հոգիով Տէրոջ գործը կ'ընեն։ Ամէնէն շատ կ'արձակի։ Եւ մեծ առաջնորդներ, Սուրբ Գրքի բոլոր մասնագէտներ ամէն ատեն այդ հոգիով ապրած են, որ ով Տէր, մեզ մեր կամքի մի ձգեր, հապա ամէն օր քու լեցունութեանդ պէտք ունինք։ 9-րդ գլխուն մէջ, 17-րդ համարի մէջ, երբ Տէրը այցելեց Սօղոսին եւ Պօղոս դարձաւ, Անանիան վախցաւ, Անանիային ըսաւ Տէրը. «Քու ձեռքդ իրեն վրայ դիր, քանի որ ատիկա ինծի համար մաքուր անօթ մը պիտի ըլլայ հեթանոսներու մէջ իմ անունս կրելու»։ Եւ եթէ այսօր թուղթերը ունինք բոլոր առաքեալներուն, բոլոր եկեղեցիներուն, քանի որ այդ նոյն Սուրբ Հոգիին գործն է, որ այսօր ալ կը գործէ, այսօր ալ պիտի գործէ, չի փոխուիր, յաւիտեան կը մնայ։ Սովորական մարդեր էին, աւելորդ ուսում ալ չունէին թերեւս, ոչ ալ աստուածաբանական տիտղոսներ, ոչ ալ մեծ, մեծ, ճանչցուած մեծ առաջնորդներ, պարզ մարդիկ էին, բայց այս պարզ մարդոց հետ Աստուծոյ մեծամեծ գործերը կը յայտնուէին, քանի որ Աստուծոյ Հոգին իրենց կեանքերուն մէջ կենդանի էր, կ'ապրէր, Աստուծոյ Հոգին իրենց մէջն էր, վախը գացած էր։ Սիրելիներ, երբ որ օրինակ կու տամ, իմ ընտանիքէս կու տամ, ես հօրմէս կու տամ, հայրս վաճառական մարդ էր, իսլամները կու գային, գլուխնին ծածկուած, անոնց կը վկայէր, վախ չկար մէջը, իմաստութիւնով կը վկայէր։ Եւ ես կը յիշեմ շատ շեխեր, անոնք, որոնք Սուրիայէն, Լիբանանէն, գիտէք ինչ ըսել է, այդ մուլլաները, անոնք երբ կու գային, պապայիս Ախ Պետրոս կ'ըսէին, Պետրոս եղբայր կ'ըսէին, քանի որ գրած էր իր խանութին վրայ Ախ Պետրոսին խանութը։ Ո՞ւր էր, ինչո՞ւ համար այդ վախը չունէր։ Հիմա լեցուն հազարաւոր հաւատացեալներ կան իսլամ աշխարհի մէջ, որոնք վախ չունին, առանց վախի գացած են։ Մէկը երեւակայեցէք, որ Լիբանանի Բաալբեքի գիւղի մէջ զինք փնտռած եւ բանտարկած էին։ Այդ տղան բանտարկուած է, ոչ մէկ ատեն իրեն կը մեռցնեն։ Մէկ կապարի հարց է։ Հոն կը սկսէր վկայել այդ չորս կողմէ եղող իսլամ բանտարկեալներուն։ Պատասխանատուները ինչ ընեն, մօտենան իրեն, խօսին, վրանին վախ մը կու գար։ Ասանկ գիտէ որ մենք իրեն կրնանք մեռցնել։ Ուժ ունինք, մենք բռնած ենք։ Բայց անտեղ, երբ կ'երգէր, կ'ըսէ, այդ տղան, երբ կը խօսէր, այդ բանտի խուցի մէջ, այդ իսլամներուն շատ շատերուն իրեն վկայութիւնը տեսնելով, Աստուած թերեւս այդ անձը տարաւ այդ բանտի մէջ, Լիբանանի մէջ, եւ այդտեղը դիւրին-դիւրին քրիստոնեաները վախով կ'երթան դեռ մինչեւ հիմա, քրիստոնեայ կոչուածները, եւ անտեղը կենալով, այդ տղուն կեանքի մէջ, ալտեղ մէկ ըսին որ ձգենք ասոր թող երթայ, քանի որ աստեղը կը սկսի որ միայն Յիսուս, Յիսուս ըսել, միայն Յիսուսի համար խօսիլ։ Վախը կ'երթայ, սիրելիներ։ Քիչ առաջ երգեցին քոյրերը։ Յիսուսը պիտի տեսնենք։ Մեր բոլոր ցաւերը պիտի վերջանան։ մեր բոլոր կասկածները պիտի վերջանան, մեր բոլոր հոգսերը պիտի վերջանան։ Հոն երբ որ կ'ըլլանք, այն ատեն է որ բանալի բառը Գործք Առաքելոց գրքի մէջ վկայ է, վկայ։ Դուք իմ վկաներս պիտի ըլլաք։ 29 անգամներ Գործք Առաքելոց գրքի մէջ վկայի մասին խօսուած է, վկայ, վկայ ըլլալ։ Վկան ո՞վ է, գիտէ՞ք։ Մէկը, որ տեսած է, լսած է եւ կը պատմէ որպէս վկայ։ Եւ մեզ դատաւորներ այսօր աշխարհի մէջ, եթէ արդար դատավարութիւն կայ, վկայի պէտք ունին, ականատեսի պէտք ունին, որ գիտնայ, որ այս ականատեսը տեսած է եւ խօսած է, կամ նկարած է, կամ անոր ձայնագրութիւնը ունի, եւ ատոր դիմաց ատ վկան կ'ունենայ որպէս արժէք, որ ատիկա ճշմարիտ շիտակ վկայ է։ Գործք Առաքելոց 4:20-րդ համարը կ'ըսէ. «Վասն զի մենք», առաքեալը կ'ըսէ, «մենք զայն որ տեսանք եւ լսեցինք, չենք կրնար չխօսիլ»։ Եթէ գիտենք ճշմարտութիւնը, որ Յիսուս զիս եւ քեզ փրկած է, իր արիւնով մաքրած է մեր մեղքերը, մեզի յաւիտենական կեանք տուած է, մենք իրեն կը պատկանինք, չենք կրնար լուռ կենալ։ Թերեւս Աստուած քու քովդ մէկը պիտի հանէ, քովդ պիտի նստի օթոպիւսի մէջ, մենք որ օդանաւով պիտի երթանք, օդանաւի մէջ, բաց բերանդ, իմաստութիւնով, Տէրոջմէ խնդրելով, պզտիկ լուռ աղօթք մը ըրէ. «Ով Տէր, աս քովինս ինչո՞ւ համար ճիշդ քովս նստաւ»։ Շատ պատահած է մեզի, շատ, որ ուր տեղէն ուր մէկը կու գայ եւ առիթ կ'ըլլայ, որ ատոր հետ խօսիս, սիրտը կը բանայ եւ իրեն կրնաս աւետարան մը տալ կամ կրնաս թերթիկ մը տալ, եւ այդ պարտականութիւնը մենք ընենք այն ատենը, որ Առակաց 14-րդ գլխուն 25-րդ համարը պիտի կատարուի իմ եւ քու կեանքիդ մէջ։ Հաւատարիմ վկան հոգիներ կ'ազատէ։ Եթէ գիտենք, որ այս հարեւանս, իմ բարեկամս, իմ դրացիս, իմ ընկերս, եթէ գիտեմ, որ այդպէս եթէ շարունակէ, դէպի դժոխք պիտի երթայ, երբ հաւատարիմ եմ Աստուծոյ խօսքին ճշմարտութեան, հաւատարիմ եմ ինչ որ Տէրը իմ կեանքիս մէջ ըրած է, զիս խաւարի իշխանութենէն դէպի իրեն փառաւոր լոյսին բերած է եւ իր զաւակը դարձած եմ, ազատէ, կ'ըսէ, ազատէ։ Մարդիկ այսօր հոգիի ազատութեան պէտք ունին, միլիոնատէր են, միլիարդատէր են թերեւս, ամէն իրենց ուզածը կրնան կատարել, ամէն բան ունին, ներքին պարապութիւն մը ունին, որ նոյնիսկ իրենց երեսներէն կ'ուզեն ծածկել, բայց չի կրնար ծածկուիլ։ Գիշերը չեն կրնար քնանալ։ Այդ միլիարդները իրենց անհանգիստ կ'ընեն։ Ինչպէ՞ս պիտի կրնայ քնանալ, երբ այդ բոլորը կրնայ մէկ օրէն միւսը կորսուիլ եւ երթալ։ Ազատումի պէտք ունին մարդիկ։ Հոգիի ազատութեան պէտք ունին։ Ամբողջ այս հիւանդութիւնները, որ հիմա կան, եւ աշխարհի մէջ ամենէն շատ հիմա երիտասարդներ, nervous breakdown ըսուածը, 20 տարեկան, 18 տարեկան, 25 տարեկան, ծնողներ, արթուն ըլլանք։ Մեր թոռնիկները, մեր զաւակները շատ դիւրութեամբ դէպի ջղային ամէն տեսակ հոգեբանական վիճակներու կ'երթան։ Չկայ դեղը, որչափ ալ դեղ տան, որչափ ալ ընեն, քանի որ ատիկա ադամական մեղքով ծնող մարդկային ատ մեղքի վիճակով աշխարհ եկող, իմ մայրս կ'ըսէ, Դաւիթ, մեղքով յղացաւ զիս։ Զաւակ կու գայ, կ'ուրախանանք, այսօր նուիրեցինք Վանը, Աստուած իր ձեռքը Վանին վրայ դնէ, պահէ, պահպանէ, ձեր զաւակները պահպանէ, ձեր թոռնիկները պահպանէ։ Ասոնք ձեզի համար Տէրոջ կողմէն տրուած գանձեր են, որ պէտք է պահուին, պէտք է անոնք ազատագրուին, ազատուին այդ աշխարհի բոլոր իշխանութենէն եւ չարին բոլոր վիճակներէն։ Ինչ ուրախ եմ, երբ հիմա մենք հոս ենք, կարեւոր չէ, մեր սիրելի պզտիկ 3-էն 5 տարեկաններ հիմա որ նոր սկսան։ Ինչ գործ է ատիկա, գիտէ՞ք։ Այդ ատեն վրայ այդ մանուկներուն ականջը կը լեցուի։ Եւ օր մը երկնքի մէջ իր շնորհքով երբ երկինք ըլլանք, բոլոր այդ յաւիտենականութեան մէջ պիտի տեսնենք միլիոնաւոր հաւատացեալներ, որոնք կիրակնօրեայ դպրոցի մէջ, բարի լուրի խմբակներու մէջ, հոն Աստուծոյ խօսքը լսած են, եւ կամ տան մայրը պզտիկը չի պառկեցուցած գիշերը, իրեն հոգեւոր հատուած մը կարդացած է, հոգեւոր երգ մը երգած է, մանուկին ականջներուն մի քանի ամսուայ եղած ատենը, հիմա որ մենք թոռնիկ մը ունեցանք, ճիշդ 3 ամսուայ եւ մի քանի օրուայ է, երբ որ իրեն հոգեւոր երգ երգես, կը շարժի։ Սիրելիներ, մենք չենք գիտեր ինչ կը պատահի այդ պզտիկի մէջ։ Այդ պզտիկը մինչեւ որ ինք տեղ մը գայ, արդէն իր մտքի մէջ, իր նայուածքի մէջ պիտի տեսնէ շատ բաներ, որ Աստուծոյ խօսքը եւ անոր ճշմարտութիւնները պիտի փոխանցուին։ Երբ որ ատիկա կ'ըլլայ, սիրելիներ, այն ատեն մեր աղօթքները կը սկսին տարբեր բնոյթ ստանալ, կորսուող հոգիներու համար բեռնաւորում։ Հայրս երիտասարդ գնաց, 73 տարեկան։ Երբ բեմին վրայ «Յիսուս, Յիսուս» կ'ըսէր արաբերէնով կամ հայերէնով, երբ կը քարոզէր, կը վախնայինք որ սիրտը պիտի կենայ։ Ինծի վերջին անգամ, երբ իրեն քով կ'երթայի, ինծի կ'ըսէր. «Լուտեր, կ'ըսէր, տղաս, այդ կեանքը որ Տէրը հիմա քեզի տուած է, ժամանակը ծախու առ»։ Ես հիմա ես չեմ կրնար երթալ, չեմ կրնար խօսիլ։ Վերջին այցելութիւնը տուաւ Պուլկարիա, համայնավարներու եղած շրջանին։ Եւ հոն հաւատացեալ քոյր մը կար, որ եկեղեցի երթալուն իր ամուսինը արգելք կ'ըլլար։ Ամուսինը կուսակցական մեծ դիրք ունէր եւ կնկան չէր ձգեր, որ եկեղեցի երթայ։ Հայրս երբ այցելեց, երկու անգամ գացեր, ճիշդ այդ ատեն որ այցելեց, ատկէ գալէն վերջ արդէն հիւանդութիւն ունեցաւ եւ մի քանի ամսուան մէջ Տէրոջ քով գնաց։ Այդ մարդուն գացած է, տունը հրաւիրած են, տունը գացած է, մարդուն տունը, դուք այգի կ'ըսէք, պարտէզով գեղեցիկ տուն մը, եւ մարդուն վկայութիւնը տուած է։ Եւ երբ վկայութիւնը տուած է մարդուն, մարդը ըսած է. «Օքէյ, ինծի մի ստիպեր որ գամ, ես ազատ կը ձգեմ տիկինիս, թող երթայ»։ Սիրելիներ, այսպէս կեանք կայ։ Հանգիստնիս ձգենք, Տէրոջ համար վկայ ըլլալով երթանք եւ հասնինք այն ատենը, որ մենք պիտի կրնանք Քրիստոսի կամքը կատարել այս աշխարհի մէջ։ Յիսուս նորէն պիտի գայ, սիրելիներ։ Թերեւս այսօր, չենք գիտեր, ոչ մէկը գիտէ։ Բոլոր մարգարէութիւնները կրնան կատարուիլ, մարդիկ կան որ ասիկա եղաւ, ատի եղաւ, պիտի գայ, ասոնցմէ ոչ մէկը։ Աստուած իր ժամանակի մէջ, երբ իր մարմինը լման պիտի ըլլայ, պիտի գայ այդ հրաշափառ յարութիւնով, մարդիկ իրար պիտի անցնին։ Երեւակայեցէք, որ մէկը օդանաւին փիլոտն է եւ հաւատացեալ է, առնուեցաւ։ Երեւակայեցէք ինչեր կրնան պատահիլ։ Աշխարհ ամբողջ պիտի ցնցուի, այդ բոլոր իրականութիւնը պիտի տեսնեն, որ այս քրիստոնեաները այսպէս կ'ըսէին եւ ահաւասիկ իրականութիւն է։ Մենք այս օրերուն մէջ կ'ապրինք։ Մարգարէութիւններուն կատարուած օրերուն մէջ կ'ապրինք։ Ատոր պատրաստ ըլլանք եւ ըսենք. «Ով Տէր, իմ ուժս միայն քեզմէ է»։ Վերջին համարը, որ պիտի կարդամ, 14-րդ համարը, Գործք Առաքելոց առաջին գլուխ, եւ այդով պիտի փակեմ։ Երբ Յիսուս համբարձաւ, երբ ըսուեցաւ իրենց, որ սպասեցէք առաջին գործը որ ըրին, սպասելով աղօթեցին։ Ասոնք ամէնը միաբանութեամբ միշտ աղօթք ու աղաչանք կ'ընէին կիներուն հետ եւ Յիսուսի մօրը Մարիամի ու անոր եղբայրներուն հետ։ Բանալի խօսքը հոս միաբանութիւն է։ Միաբանութիւն, հաւատացեալներու մէկութիւնը զիրենք դէպի Քրիստոսի կապուած, Քրիստոս կ'ապրէր իրենց մէջ։ Գաղատացիս 3-րդ գլուխ 28-րդ համարը կ'ըսէ. «Վասն զի դուք ամէնդ մէկ էք Քրիստոս Յիսուսով»։ Այս գիտակցութեամբ, սիրելիներ, ժամանակ է միասին կենալու, ժամանակ է միասին ծառայելու, ժամանակ է հաւատքով ապրելու, ժամանակ է միասին հաւատքով աղօթելու։ Աղօթքը շատ կարեւոր դեր կը խաղայ եկեղեցիի կեանքին մէջ։ Անպայման, երբ Աստուծոյ ժողովուրդը միասին կ'աղօթեն, անպայման Տէրոջը գործերը կը յայտնուին։ Սփըրճըն, մեծ աւետարանիչը, երբ աւետարանչական արթնութեան ժողովներ կ'ընէր, եկեղեցին, ամէն հաւատացեալները շաբաթներ առաջ, օրեր առաջ կը սկսէին ամէն աղօթել։ Եւ երբ ինք պիտի քարոզէր, եկեղեցին վերն էր, վարը սրահն էր։ Այդ սրահին մէջ այս 120 հոգիին պէս հաւատքով վարը հաւատացեալները կը հաւաքուէին եւ միասին կ'աղօթէին, որպէսզի վերը, երբ Սփըրճըն եղբայրը արթնութեան եւ աւետարանչական ժողովներ կ'ընէ, մարդիկ դէպի Քրիստոսի պիտի հրաւիրէ, այդ աղօթքները վարը կ'աղօթէին, այդ վառարան աղօթքը կը կենար հոն։ Եւ վերը, երբ արթնութիւններ կ'ըլլար, այդ աղօթքի վառարանին որպէս արդիւնք է։ Գիտէք, ես չեմ, եթէ ասկէ առաջ ըսած եմ, ես պատանի էի, Պարսկաստանէն Պիւլպիւլեան եղբայրը կար, պարզ եղբայր մըն էր։ Եւ ինք Լիբանան եկած էր։ Եւ մենք Շուէրի մէջ, անոնք, որոնք Լիբանանէն են, գիտեն, մենք եկեղեցիով ամառները մէկ շաբաթ վերը ճամբար համագումար կ'ունենայինք։ Եւ հոն շատեր նուիրում կ'ունենային, կ'ապաշխարէին, քանի որ շատ շոգ կ'ըլլայ Լիբանան, մանաւանդ ծովեզերքը, մարդիկ այս բարձր գիւղերը կ'ըլլային։ Երբ այդ ժողովի վերջաւորութեան Մորիս եղբայր Ճըրճիսներ, երբ հրաւէր կու տար, սիրելիներ, հրաւէրը Տէրոջը գալու համար է, չէ՞։ Բայց տուողին մէջ այդ աղօթքի զօրութիւն եւ ներկայութիւն, երբ որ կը խօսիս, քարոզողներ եղած են, ես կարդացած եմ պատմութեան մէջ, դարերու ընթացքին, հաւատացեալը լեցուած Աստուծոյ խօսքով, իր հոգիով, ելած է որ քարոզէ, միայն ժողովուրդը դիտած է, մի քանի րոպէներ հայաստանեան լեզուով, մի քանի վայրկեաններ մեր լեզուով, այդ նայուածքի մէջ, ինչ որ իր սրտի մէջ Տէրոջմէ այցելութիւն ունեցած է եւ կ'ուզէ փոխանցել, մարմինը պատրաստ եղած է, եւ երբ փոխանցած է, առանց հրաւէր տալու մարդիկ դէպի առջեւ եկած են, մեղքերնին խոստովանելով Տէրոջը դարձած են։ Ասի, երբ որ հաւատքով կ'աղօթենք, Տէրը այն ատեն կ'ընէ։ Բարի լուրը կայ, սիրելիներ։ Աշխարհի մէջ բարի լուր չկայ։ Երբեք։ Ամէն լուրերը գէշ են հիմա։ Եւ աւելի գէշ ալ պիտի ըլլան։ Ասոնք դեռ ցաւերուն սկիզբն են։ Բայց մենք խոստում ունինք, փառք Տէրոջ։ Յաւիտենական խոստում ունինք, յաւիտենական կեանքի։ Իր մէջ եւ իրմով, խոնարհաբար ապրելով սրբութեան կեանքը, թող Տէրը իմ կեանքիս մէջ եւ մեր կեանքերուն մէջ ձեւակերպելով եւ այդ սուրբ կեանքը ապրելով կարենանք իր փառքին համար ապրիլ։